Alors, azul fell-awen. Donc, ad sen-nini i warrac n At Wagennun, bravo, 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 aṭas les actions i txedmem, d lɛali-tent. Uqbel ad nehder ɣef warrac n At Wagennun, ad nehder qbel ɣef wayen yeḍran deg At Wagennun, il y a une année de ça. Une année de ça, llan ipulisen ad dawaren di tqubɛin, ad ttdragin tiḥdayin. Amek i xedmen wat Wagennun? Ḥerǧen-ten-id, kksen-asen ɛeryan, wwin-ten ar lkumisarya. Ar ass-a n wussan ur d-ifiɣ ara lexbar di lkumisarya, ur d-ifiɣ ara lexbar. Wagi, ur teẓram irgazen, wagi d irgazen. At Wagennun d irgazen. Ass-agi daɣen takit une action tusa-d deg At Wagennun. Ad sen-iniɣ bravo At Wagennun. Ṭṭfen-d iɛerbuben iččan times diɣen deg At Wagennun. S Mercedes, a sidi, lmaẓuṭ daxel. Hani iɛerbuben umi teqqarem xawa xawa. Sans matricule d iɛraben, ata. Sans matricule d iɛraben. Lmaẓuṭ yeččur daxel, yeččur lmaẓuṭ, yeččur lmaẓuṭ daxel laman. Ara wala ḥram. Voilà. Aql-aɣ direct akka tura. Acu kan akka? Nwar. Aql-aɣ Nwar en direct. Soit ṭṭfen deg grand télé. Voilà, ara wala ḥram. Hasan yiwen. Hasan yiwen. Hagi d yiwet. Ad s-id-nɛiwed. Sans matricule. Sans matricule. Hada tselḥeq l'essence ula d l'essence, lmaẓuṭ. Hada, hada, asreɛ, hada, wali. Tselḥeq lmaẓuṭ, l'essence, lmaẓuṭ, yekwa daxel. Yara sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. Hada ula d sans matricule d iɛraben, hada. Sans matricule d iɛraben. Lmaẓuṭ yeččur daxel, yeččur lmaẓuṭ, yeččur lmaẓuṭ daxel laman. Ara wala ḥram. Voilà. Aql-aɣ direct akka tura. Acu kan akka? Nwar. Aql-aɣ Nwar en direct. Soit ṭṭfen deg grand télé. Voilà, ara wala ḥram. Hasan yiwen. Hasan yiwen. Voilà. Tanemmirt-nwen i warrac n At Wagennun. Ḥuddu ḥanu fell-awen. Tagi d yiwet. Xaṭer aṭas yid-sen, llan waɛraben i yeddisidin ad ɣ-ṣewwen, ad ɣ-sserɣen, bien sûr, par l'intermédiaire udabu amesbaṭli, ifka-yasen lullu, yesserwa-yasen lullu. Dagi di Larebɛa. Wid iceɛlen times, ṭṭfen-ten. Ilaq ad rɣen, ilaq ad ten-sserɣen, a ddin n Ṛebbi, ilaq ad ten-sserɣen. Dagi di Larebɛa, lkumisarya n Larebɛa, ṭṭfen diɣen takit wid isserɣayen s la Renault Symbole, bla matricule, inta ibarajen-agi, ibarajen-agi yellan un peu partout, chaque virage s ubaraj, iǧadarmiyen ma ɛelmen neɣ ala. Tikeryas sans matricule ad ttlewaḥent zdaxel n ibarajen. Ibarajen-agi xeddmen-ten bac ad ttdragin tilawin-nneɣ. Xedmen-ten i nekkni bac ad aɣ-sfesden, bac ad aɣ-rekḍen, bac akken ilaq ibarajen-agi ad qelɛen akk, ad ttuqelɛen. Ibarajen-agi mi tekfa tmes-agi, tekfa ma arrac, ilaq ibarajen-agi ad ten-qelɛen akk. Fkan afus warraw n leḥram. D lɣaci ara d-yettaṭṭafen wid ittceɛɛlen times. Ahan tura wigi, ma ur ten-tesserɣem ara, zemren ad ten-id-awin ar tilivizyu, ad s-inin d lmak i ɣ-d-yennan ceɛl times. D ayagi i yettagad lɛebd. Aḥmed yemma-k, islam تاعك, yemma-k, yemma-k بالإسلام تاعك. Ccmata. Ṣbeḥ Rebbi ar tabaɛ. Aɛni-k yemma-k tura, s lislam تاعك. Ana ɛeddin Rebbi n baba-k. Akka bida terɣa, mačči ad tabaɛ s lislam. Ilaq ad ten-sserɣen, ilaq ad ten-sserɣen, axaṭer mulac, ad ten-awi, mulac, atan dayer yiwen ahan zzuɣren, ad t-sserɣen. Xaṭer mulac ad ten-awin ar tilivizyu, ad ten-awin ar Beɛbeɛ TV, ad d-hedren akkin d lmak. Ad ten-awin i Kamal Tarwiḥt i Beɛbeɛ TV, ad d-hedren akkin d lmak. I ɣ-d-iceggɛen, d nekkni, on fait partie du MAK. D iɛerbuben. Tura twalim, tura twalim annect lɣul. Yettṛebbi, ḥacakum, annect ccix lǧameɛ direct. Tura t-id-ssufɣen, tura t-id-ssufɣen, ad t-zzuɣren am uqelwac. Ilaq ad ten-sserɣen, akken rɣant tlawin enceintes, akken rɣan ibibiyen, akken yerɣa lmal. Ilaq akken asen-knen l'essence ad t-sserɣen. Ad iẓer d acu d tamurt taqbaylit. Xaṭer neɣ mulac dayen, neɣ mulac aɣ-kelxen, Tebboune-agi d mmi-s n leḥram. Dagi di Larebɛa, lkumisarya. Anda yella waɛrab ilaq ad yerɣ, ay atmaten. Ṭṭfen ayuggat wagnu, ṭṭfen, ferqen-ten-id akk, xellṣen-ten akk. Xellṣen-ten, ruḥet ad tesserɣem la Kabylie, ur ttagadet ara, lḥebs ur ttagadet ara. Ad ẓret tura annect uḥelluf. Ulac akk ssmaḥ, akk ulac ssmaḥ i Iɛerbuben-agi akk. Ur ḥmilen ara, ur ḥmilen ara. Yerna d nekkni i ten-id-yewwin, nekkni i ten-iqeblen. Ruḥ ɛeddin n baba-k a Ɛeṣma Musa-agi, ɛeddin imawlan-ik, ya weld leḥram. Aya niyek. Ad tefkeḍ ɛeddin n baba-k a Ɛeṣma Musa-agi, ccmata. De toute façon, han wwin-t ad t-sserɣen. Iḥrez Rebbi arrac n Larebɛa diɣen. La race supérieure. Ilaq ad t-sserɣen, ma ulac ad camouflin l'affaire akka kina wagi. Ad tt-id-rren ɣef le MAK akk. Ad ttekkin, ad ttekkin. Eh ben, ṭṭfen-d wigad yesserɣayen, ṭṭfen-d yiwen n At Wagennun, Layla Manel, ṭṭfen-d yiwen n At Wagennun, s tkerrust sans matricule, rnan ṭṭfen-d tlata, rebɛa nniḍen. Bon, ṭṭfen-d rebɛa n At Wagennun, s lmaẓut, s lgazwal, daxel tkeryas, rnan ṭṭfen-d diɣen wiyaḍ s la Renault Symbol, di Larebɛa n At Yiraten, i tlata yid-sen daxel tkerrust, neɣ i rebɛa yid-sen. Tura atan wagi wwin-t, llan wid ɛni sserwlen la police, mi wagi atan ḥerǧen-t-id ṣḥab Larebɛa bac ad t-sserɣen. La tettwalim ma ɣlin deg-s les coups de pied. Ad iraḥ, ad iraḥ, voilà la décision finale. Ad iraḥ. Yesserɣ tiwaculin, yesserɣ ixxamen, yesserɣ tudrin, yesserɣ tamurt n Leqbayel. Ad rɣen. C'est raison. Tanemmirt-ik, ilaq ad yerɣ. Dagi ma mazal wayeḍ. Mazal wiyaḍ, en fait. Atan ay atmaten, atan. Ah non, avec un tricot bleu. Hada aḥelluf. Yerwa, yerwa, Allahu taɛala, yerwa. Anyir-is yesɛa l'appareil-nni cukkeɣ. Atan dagi. Ilaq ad yerɣ bac akken ur d-iqqar ara i tilivizyu neɣ i Beɛbeɛ TV belli d le MAK i ɣ-d-iceɛlen. Commissariat n Larebɛa. D ayen umi zemreɣ a gma, ur sɛiɣ ara les moyens. Ruḥ ar Tebboune ad k-d-ixdem tilivizyu. Neɣ ruḥ syagi. Ilaq ad yerɣ, ilaq ad yerɣ, ay atmaten. Wagi k-iqqar tiens bien téléphone, wagi, acu nezmer, aql-aɣ s ifassen-nneɣ. Aucun moyen, Dda Muḥemmed, de communication. Cwi nesɛa réseaux sociaux-agi. Wama d atan nekfa. Wa twali ma ẓẓuren, ad t-rekḍen akk. Ḥadret ihi, awen-qqaren, il y a une voiture diɣen taki di Bgayet, sans matricule. Zemren c'est une pièce théâtrale pour le MAK. Ruḥ ad nɛeddi n baba-k, keččini toujours tettuɣaleḍ-iyi-d, tettblokiḍ, tettuɣaleḍ. Pouvoir assassin ! Pouvoir assassin ! Pouvoir assassin ! Pouvoir ! Ḥadret a ṣṣḥab Bgayet. Ḥadret a Tubiret, les voitures sans matricule, ḥebset-tent. Faut les arrêter. Ṣerɣet-tt s wacu ad d-yini le MAK, ad d-yini nekk le MAK. Ṣerɣet-tt. Ur nettaǧǧat ara la police, kif kif, ils sont complices. La police, iǧadarmiyen, lɛesker, wigi akk d arraw n leḥram. Ulac le groupe de voyous, neɣ c'est l'État algérien i ixeddmen ccɣel-agi. Muqel, d aṭuru, d aṭuru, ay atmaten. Aɛrab aḥraymi, muqel. Allahu akbar, i netta, mačči nekkni. Donc, Discovery Maroc, c'est les gens qui brûlent la Kabylie. C'est des Iɛerbuben qui mettent le feu en Kabylie. Envoyés par l'État algérien, bien sûr. Donc, On les a pris au flagrant délit avec des véhicules sans matricule. Actuellement, il y a un autre véhicule qui se dirige vers Béjaïa. Donc, ay arrac n Bgayet, ḥadret iman-nwen. Attan tkerrust, takerrust kif kif daɣen, takit sans matricule. Lmaẓuṭ yid-sen, ttawin akk, ara ɣ-sserɣayen. Akka, c'est des prisonniers akk i d-ssufɣen, c'est sûr. Ilaq ad sserɣen, plus ils attendent, ils vont pas brûler, akka d-nniɣ. Mais waqila atan nɣan. Ana rekḍen-t akk. Awa, ilaq ad nuɣal violent, ay atmaten, dayen, neɛya. Tanemmirt-ik, a gma Discovery. Imaziɣen anda ma llan, Rrif, Ccluḥ, Rrif, ḥuddu ḥunnu fell-awen. On est très gentil avec les Bédouins, c'est vrai. Ah, Rrif, azul fell-ak. Azul, azul, d aḥmayan. هذو عرب يبعثوهم، l'État algérien تخلصهم ويبعثوهم باش يحرقوا الغابات تاع la Kabylie. Comme ça تفهموا هذا. Donc, ils roulent avec des véhicules sans matricule, avec du gasoil, avec tout le nécessaire pour brûler la forêt de la Kabylie. En plus, c'est des prisonniers à qui on a fait chantage. Ils les font sortir avant de purger leur peine, mais ils leur donnent des conditions. Donc, mais après, si par exemple on les remet à la police, qu'est-ce qu'ils vont faire ? Ils vont dire que c'est le MAK qui nous a payés, c'est le MAK qui nous ont dit faire ça, faire cela. Ah ouais, y a plus de pitié. Ça, aṭas i yemmuten, aṭas i yerɣan. Lmal, tizemrin, ɛzizit. Ah, tizemrin iɛacen akked lejdud, lejdud-nneɣ rɣant. Tineqlin rɣant, ttjur rɣant. Wwin-t ad t-sserɣen, ah. Ṣḥab Larebɛa. Ahan wa aɛdaw afuḥan, ah. Aɛdaw n Rebbi. Sserɣet-ten daxel tkeṛṛust-nsen, daxel tkeṛṛust ara ten-tesserɣeḍ. Takeṛṛust-nni d ddewla i sen-tt-id-yefkan, daymi ulac la matricule. Voilà, tanemmirt-nwen. Atan diɣ deg At Wagennun, nɛawen-id diɣ, atan ṭṭfen. Deg At Wagennun diɣ takit. Deg At Wagennun diɣ aytmaten ahan ṭṭfen yiwet tkeṛṛust sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. L'essence, mazout. L'essence, mazout, sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. Sans matricule. Sans matricule, d aɛraben. Sans matricule, d aɛraben. Lmaẓut yeččur daxel. Yeččur lmaẓut, yeččur lmaẓut daxel la malle. Arraw leḥram. Voilà. Aql-aɣ en direct akka tura. Aql-aɣ Newwart en direct. Ayt Newwart, ha? Voilà, arraw leḥram. Atan yiwen. Atan yiwen. Donc, ḥadret diɣen takit, atan tella tkeryas nniḍen ara yelḥun sans matricule, icebbeḥ Rebbi les 2000 prisonniers-agi neɣ acḥal akka d-ssufɣen, qui n'ont pas purgé leur peine, xedmen-asen ahat des conditions, d tigi, ad tt-xedmen am ulac, akken i xedmen mois de juin, asmi nruḥ ar Lezzayer, bac zeɛma nréclami lḥeqq-nneɣ, ssufɣen-aɣ-d les prisonniers, aɣ-d-kkaten s yiẓra, aɣ-d-kkaten s tqerɛatin, s l'acide, nɣan aṭas i nɣan, aṭas les jeunes i sblisin, aṭas i nɣan. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ḥadret iman-nwen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk kunwi i ɣ-d-issawaḍen akk isallen-agi, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqraḥet. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tanemmirt i warrac n Larebɛa, tanemmirt i Wat Wagennun, tanemmirt i Tnewwart, i ten-yeṭṭfen diɣen takit. Ḥadret iman-nwen, ttxezziret a Tubiret, ay arrac n Ḥiẓer, ttekleɣ fell-awen. Muqlet mliḥ, mliḥ tikeryas-agi sans matricule, mais ilaq ad neqqim après, mi nekfa ccɣel-agi ad nekkes akk ibarajen-agi parce que ur nfiɛen ara finalement. Amek ad ttɛeddayent tkeryas sans matricule ur tḥebbsen ara, alors que nekkni skerhen-aɣ lḥayat-nneɣ u yerna ttwalin-aɣ sans arrêt toute la journée, ɛeddi ṣubb taliḍ, ɛeddi ṣubb taliḍ. D acu nekkni d arraw leḥram, mi nɛedda ad ten-naf skampin din, ad sen-nawi taqerɛet n waman, wa sen-yawi taqerɛet n lgazuz, wa sen-nteḥḥi, wa sen-nesqizzib, parce que nekkni ur nesɛi ara nnif, ur nesɛi ara lḥerma, akken iga, akken iga, ya Laṭif. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.